Iti panagbaliw ti panawen, ken ti komunikasyon. Gapu ti makungkuna a computer age when modern society iti sangalubungan. Ket dakkel ti nagbaliwan ti entertainment industry. Gapu kariti na dumaduma a social media applications. May sa dituyen ti Facebook live streaming. Aday to ita ti maysa karagiti sikat, iti entero alubong. Iti probinsya ng Ilocos Norte. Ket adun dagiti na dumaduma a personalidad ken group of singers ti agprog-programa ti online o sarda ti Facebook live streaming. Gapo iti kinasaririt ken kalikagom ni Mr. Jade Romas amaragpat na dagiti daddo mga ambisyon na iti biag. Ket ininot anak kay patakder ti bukod na nga estudyo iti pagtaenganda iti barangay Kayubog, Paway, Ilocos Norte. Actually, nang iprograma tayo nga linglingay ken katawa, nang rugi tayo idi May 21. Iti panagtulid ti tawen, ket ininot anapalongaw na, dagiti online radio programs na, at tugot ti biag, ken ti online variety show na, alinglingay ken katawa, kadwa na dagiti supporters ken sponsors na, nga isuda ti rason ken inspirasyon, tapno di kasta ket mas ilalaing napay, ti manglingligay kadagiti viewers na. My God! Iti kaday to'y agdama sang-sangwenti sa ngalubungan na pandemya. Gubway pailaeng ti COVID-19 pandemic. Ket agsa saruno dagiti panangipapaay ni Mr. Jade Romas karagiti daduma a blessings na kadwana. Dagiti mangsupsuporta karagiti online programs na akas kada big boss na nga agnanaed iti Alaska, USA. Ti ibilbilang na ang manager ti tugot ti biag program na ani Madam Aurelia Valdez. Manipod iti isla iti Hawaii. Ken ti kadwana amang iman manihar ti linglingay ken katkatawa program na ani Madam Mila Padataa. Manipod met iti California, USA. Ken dagiti naruway nga sponsors kadagiti dua nga online programs na. Actually ti katulungan tayo tatanga nagibunong ka dito ni Big Boss tayo manipod ti Alaska hindi na kahit nga ipainagan niya sino. Pero ti managers nga timulong ni manager Aurelia Valdez ken kasamitan ni manager Mila Padataa. Ni manager Aurelia Valdez manipod iti Hawaii ken kasamitan ni manager Mila Padataa manipod ti San Francisco, California. Ken kasama ten dagiti narway nga sponsors na pagpanunutan na po tinumutibiyang nga halang nga may kabil ti production halang may kabil iti live streaming tayo no dikit di may kabil kadagitoy nga may bunong tapno ti kasta makatulong tayo kadagiti kapwa tayo nga tattao. Itay kalabes ket tinurong ti grupo ni Mr. Jade Romas iti barangay Pagsanhan Norte, iti iliti Badok, Ilocos Norte. Anapan nang ipaay ti groceries, karagiti napili na apang pamilya, iti nasao a lugar. Napalaos met ti ragsak ken nagyaman, dagiti na ipaayan ti groceries, manipod iti biyang ni Mr. Jade Romas ken dagiti sponsors na. Agyam-yaman na iti ado apo, ti impayo kada kami nga bendisyon. Sapay kumaapo ta mataginayon dayti nga grupo apo nga mangtultulong iti ado. Iso nga daw-dawat ko kini Apo Diyos ta bendisyonan na kayo nga kankanayon ni Apo. Mandi matukod no kasan ti pinagyaman mi kada kayo kakabsat iso nga agyam-yaman kami nga talaga tanapili yo dayti ba puro mi nga umay tinulungan iso nga dakkel nga pagyamanan mi. Sir, ma'am, ti tulong yo kada kami. Agyam-yaman ak sir. Apo Diyos ko kasi na kami, Apo dakal pa nagyamam niya Apo tinyo na kami kasi. Dakal pa gyamana ti ko sir, mayo impaay nga tulong tadakal ba nagdati sir nga ko sir, thank you. Gyamana sir di dakal nga tulong yo kada kami. Tapos makin na Apo Diyos pag nanayon dati nga
Masaya ayo. Full support meti na ni Mr. Jade Romas kadagiti aktibidad nga isay-sayang kat ti grupo na. Tangamin ket sigon ti ni Mrs. Romas ket daytoy ngamin ti kalikagom ti anak na at tumulong. Sir, full support ta kanya na kakaiso na nga anak ko ngamin iso nga siyempre subsuportarak no anyaman iti pagragsakan na pagimbagan na tulungak lat ta isunan sir sursurotok latan ket amukmot nga pagimbagan na deta tengar kunadan nga no adado iti para no naparabor ka adado mot iti sumangbay nga grasya iso nga no kasjay nga adda deta sweldo na tikunana no kang aming sir ket kwa tumulong tamama hala nga mapan iti bulsa tayo kunana iso nga kunakmot sir hindi bali nga adalakit agserbi kada tayo itulong mo anak ko kunakta deta parabor ni Apo Dios kada tay deta kunak ay when sir tingarod kwami sir ket no mabalbalin kada once a month nga agibunong isuna iti deti relief goods ken kasta pa sir hala nga deta relief goods no kasta nga da umasideg nga masaksakit deti awanan nga awanan ada ni DJ Jade nga si sasagana nga tumulong sir ken hala nga isuna no adag kasapulan iti masaksakit nga madi makadalyasat aglalo tatta deti mapaspasamak nga COVID madi makadalyasat dagiti tricycle motor nga ado adda pasyente da mabalinda nga tawagan ni DJ Jade na kasagana deti lugan na nga tumulong nga mangidalyasat DJ pasyente halakit di nga COVID jay sakit na sir iso nga pagyamyaman ang milaunay ni Big Boss thank you very much Big Boss talas ka iti ayat mo nga nang ted iti lugan na ni DJ Jade kastamet kin ni manager Aurelia Valdez iti tugot iti biag ken kastamet ni manager iti linglingay ken katkatawa to Ate Mila padata iti California. Tisay siyangkat ni Mr. Jade Romas apan ang tultulong na kadagiti ka probinsyaan ang nakurkurang laeng ti blessings da ket nagbaling nga inspirasyon na day dilakay ang nakita ken tinulungan na asumirsirip iti maysa a pagpapanganan. Actually, May 21, tiya pinangrugi tayo nga last year, May 21, 2019, ti pinangrugi tayo. Actually, ti maysa nga kadagiti nang patibker ti numutib yang itultuloy, aday ti maysa nga lakay nya idi nangrugi tayo ti daytoy nga live streaming, ada ti maysa nga lakay nga isu ti tinulungan tayo ngayon muna nga puta nakita nga asideg iti ibagaklatan ti maysa nga pagpapanganan niya nga siripen na dedyo pagpapanganan ket umapapal siya ti mismo imasidegak edi umuna nga sponsor ko isu ti inted ko ken kuana tapno ti kasta pagmeryendam tata kastoy and then kunana barok itultuloy mo tumulong so sungkara ka dayjay so yan isu ti inspiration ko tapno ti kasta itultuloy ko at this time ti panang itultuloy ko ang panagtulong ka dagiti tattao mas ado pay dagiti sponsors manay pod ti balasyo tao dagiti OFW nga isu damet iti viewers tayo wenno kadagupan nga agboyboya iti live streaming tayo ket handamet nga detay rigaten nga agi sponsors gaputa makita damet dagiti intay matultulungan makita damet ti progreso iti programa tayo alinglingay ket katkatawa. Ako po si Joey Cordero Kiawit, nag-uulat. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel na JCQ Net TV at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at huwag kaligtaan na i-click ang notification bell upang sa ganun ay palagi po kayong manonotify kapag may bago po akong video o content at huwag din kaligtaan na i-like o i-follow ang aking Facebook page na JCQ Online TV. Dito po kayo makakapanood ng mga local news, local features, local documentaries at mga iba't ibang vlogs mula sa Ilocos Norte, Nueva Provinces at mga iba't ibang lugar. JCQ Net TV sa YouTube at JCQ Online TV sa Facebook page. Maraming salamat po.